Tikcu le caan ṭha in pe lehtu kan Pathian hmin thangṭhat um sin seh. Thutak tlangau, Pathian thuthang ṭha simnak page ihsin nan zaten nan kutnem kan lo kai. Himi page ihsin Pathian thu a ngaitu nan zate parah a thar in Pathian in malsawmnak lo pe hram seh. Hmaisan thlacamnak kan nei ta hrih ding. Cungnung bik in duhdawttu kan Pathian, tuisun ni tiang nangin nung le dam in in ret ih, cu lawng si loin na thu a sunglawi bikmi, kan nunnak hrangih kan ziangkim a simi, kan hrangih kan ṭulmi hmuahhmuah famkim zet ih in simmi na thutak khal sim le phuang le ngai thei ding tikcu le caan ṭha in pek le ruangah lungawi thu kan lo sim a si. Maw kan Pathian, tuah hi na thu kan sim kan rel tikah Thiang Thlarau nangmah hi a simtu le a reltu si in minung ih ṭongkam le aw le timlamawknak pawl tla thluasuah in pesak hram dingah Thlarau Thianghlim nangmah kan lo sawm a si. Jesuh Khrih hmin in zaangfah lo dil in thla kan cam si kan Pathian. Amen. Tuini ah zumtu kan nunnak hi a famkim lo nasa, khuitawk kawhhran khal famkim a um lo ih, zo zumtu khal hi mi famkim kan um lo. Mi pakhat in ca a nganmi ka rak siar ngah ih, cumi ah ziang a rak ngan ti le, nan kawhhran cu cutin a si lo, khatin a si lo, a famkim lo tuk, cuvek misual nan tam tuk, khati vek nan si a, cuvek mi thintawi hlir in nan khat, nan kawhhran ih um hi ka paih lo, kawhhran dang ka hawl ding, kawhhran famkim ka hawl ding, tiah a rak ti. Cutikah cutawk ih pastor pan ziang a rak ti ti le, si leilung tlunah hin kawhhran famkim hi hawl hawl ah na hmu lo ding. Asinain na hawl hmuh pang ih nangmah na luh a si ahcun, cuih kawhhran cu a famkim nawn lo ding, tiah a rak sawn ti cate ka rak siar ngah ih, a va si ngai tak em ka ti. Kawhhran sungah hin voikhat voihnih ah thintawi ṭul lonak ah kan thin a rak tawi pang ih, buai ṭul lomi thil ah hin kan rak buai pang ih, cun pakhat le pakhat parah ṭongkam awm ang lo taktak tla hi kan thlah aw pang ṭheu. Cuvek caan ah hin ziangtin kan damsal ding? A buai zomi, harsatnak a tong zomi, pakhat le pakhat lakah hmuhsual awknak si maw, asilole ngaih awk lonak si maw, a um sal tikah damnak a um maw ti hi thusuhnak thawn tuini ah thok ka duh a si. Baibal Pathian thu in in simmi cu ziang a si ti le, cumi kan harsatnak, kan buainak, pakhat le pakhat par ih kan thil tisualmi lak ihsin damsalnak Pathian in lamzin in tuahsak a si. Cumi lamzin cu ziang a si ti le, ngaidam awknak hi si. Ngaidam awknak hi zumtu pakhat le pakhat kan karlak a dam theinak ding hrangah si a si. Duhdawt awknak, pakhat le pakhat kan duhdawt aw, a ṭha tuk. Pakhat le pakhat kan bawm aw ton, pakhat le pakhat kan cohlang aw ton, kha pawl cu vitamin a si, cahnak damnak a si. Asinain voikhat voihnih ahcun thil sual kan tuah pang. Kan unau pai parah a si maw, kan fale parah, kan pastor parah, kan deacon pawl parah, tiin nu le pa karlak khalah siseh, thil tisual caan hi kan nei si. Rel zo bangin mi famkim kan um lo. Mi famkim kan um lo tikah tisual caan kan nei ih, cumi tisual caan a ra thlen tikah kawhhran tla hi buai in, hrekkhat cu a kek a kuai tla in, ṭekdarh thluh tla in a ummi um. Cutikah ziangmi si kan rak tlasam ti le, Bawipa ih in remruatsakmi, cuvek buainak sung ihsin damnak hrangih Pathian ih in tuahsakmi ngaidamnak kan rak tlasam a si. Curuangah tui caan ah keimah ihsin thokin kan zaten damnak, zumtu pakhat le pakhat karlak ah, innsungsang ah, nu le pa karlak ah, nu le pa le pa le fa karlak ah, u le nau karlak ah, zumtu sin a cing ih damlonak kan neihmi pawl, thincinnak kan neihmi pawl hi ngaidam awknak thawn pakhat le pakhat sualmi pawl tla cingkeng ringring lo ih ngaidamnak kan suah le veten damnak hi a um thei a si. Cucu Pathian ih in rak timtuahsakmi le in rak zirhsakmi si. Pathian hi a ṭha tuk, kan sual leh ding, kan bah leh ding, pakhat le pakhat parah thil tisualmi tla kan nei leh ding ti Pathian a theih ruangah khan damnak ding zin in rak sialsak cia i, cumi cu ziang a si ti le ngaidamnak zin hi si. Curuangah tuini ah zumtu damnak kan lakah ngaidamnak hmang i a um theinak dingah hi Pathian thutak hi rak ngai i a net tiang rak zir ve dingah Jesuh Khrih hmin in lo sawm ka duh a si. Bible ka run siar ta ding. Efesa bung 4 cang 32-nak, Pathian i in ngaidamnak kan theih theinak dingah hitawk ah hin Efesa bung 4:32-nak ah hmaisang ka run siar ding. Cule pakhat le pakhat parah ngil nei in lainatnak nei ton uh. Khrih ruangah Pathian in a lo ngaidam bangin pakhat le pakhat ngaidam aw ton uh. Hitawk ah ziang kan hmu? Pathian in Khrih ruangah a lo ngaidam vekin pakhat le pakhat kha ngaidam aw ton uh. Kolosa bung 3 cang 13-nak khalah a run rel lehmi cu ziang si ti le, pakhat le pakhat zawi aw ton uh la, pakhat le pakhat ngaithiam aw ton uh. Mi pakhatkhat in midang hnenah pontam ding a neih a si le, Khrih i a lo ngaidam bangin ngaidam aw ve uh. Hitawkah ngaidamtu Efesa ahcun Pathian in Jesuh Khrih ruangah a lo ngaidam a ti. Kan lakah Jesuh a um a si cu. Pathian in kei i ngaidam theinak dingah, Pathian i ngaidamnak ka co theinak dingah kan lakah, Pathian le keimah lakah Jesuh Khrih ruangah, Jesuh Khrih kha palai vekin Pathian in a hmang. Cuvek thotho in Kolosa cun pakhat le pakhat nan ngaidam awk theinak ding hrangah Khrih i a lo ngaidamnak kha ruat uhla, Khrih i a lo ngaidam vek khan maw rak ngaidam aw uh. Curuangah pakhat le pakhat kan ngaidam awk ton theinak dingah kan lai ah Jesuh a um i, kan lai ah Jesuh Khrih ngaidamnak hi a tum in kan uar a si le khat le khat ngaidam awknak hi a rak um thei tinak a si cu. Cucu thuhmaihruai ah ka run siar duhmi sisehla, ngaidamnak thuhla thawn pehpar aw in ngaidam lonak timi a ṭihnunzia pakhat tein ka run rel ta ding, thukhat tein. Cucu ramdang mi a si i, in zirhtu kha nunau a si. Pathian thu thiam zet a si i, cumi Pathian thu in zirhnak i ngaidamnak thu in zirhnak ah tahṭhimnak pakhat te kha a run rel i, cumi cu anmah lam an umnak hmun i hlingkung phunkhat kha a run rel. Cumi hlingkung cu ziang a si ti le, a hram kha a thuk zet i, ol ai tein dirh duah men a si le, a hlo i, a cat i, a kung cu a tan, asinain a hram kha a tang ringring ti si, a kho lala. Cumi hlingkung cu a kiangkap ah kan feh tikah bawngbi ti vek ah a bet, kan kor ti vek ah a bet i um nuam lo in le ziang vek tuah khal hi remcang thei lo dingin mi hi a hnaihnok, mi hi a sar a ti khai hling khan. Cucu hling kha phawi tengteng a ṭul fawn si. Asinain ol ai tak i phawi lawk mai a theih lo. Ziangahtile cui hling cun hram thuk zet a rak nei ti si. Cuvekin ngaidam awk lonak timi hi hling vek a si a ti, zumtu lakah hin. Zumtu pakhat le pakhat kan ngaidam awk thei lo tikah cui ngaidam lonak cun mi a sar i, ngaidam lonak cun mi hi um nuam lo ko a tuah i, ngaidam lonak in pakhat le pakhat remawknak, pakhat le pakhat duhdawt awknak, remte i thil tuah khawmnak tla kha a siatsuah ti si. Cule rei lo te ah, himi hi cu ka hlon men ding tiah kan phawi lohli ṭheu nain kan sung taktak ah ngaidamnak a um lo i, kan khuhmawi men i, kan ngai zamawter men i, khai ngaidamnak taktak a um lo tikah, a tikcu a kim tikah khai thil ngaidam lonak kha a rak suak cingcing i, hlingkung kha a suak sal cingcing a ti. Hmaisa i a suahnak hnakin a tan zo hnu i a ra suak salmi sinsin tla cu a hram a hnget khoh deuhdeuh i that a har deuhdeuh a si ti kha in rak sim dah. Curuangah u le nau le nu, Pathian zumtu, Pathian mi fale nu, ngaidamnak kan neih lo a si le ziang a cang, midang hrangah kanmai mi hnoksak kan si thei. Kan umnak hmun ah hin mi hi kan sar i, mi hi kan sun i, khan ah khawm nuam lo, le kanmah khal Pathian thangṭhat nuam lo ko, innsungsang khalah Pathian thangṭhat nuam lo ko i mi tuahtu hling hi vek i hnaṭuan ringringtu hi mi ngaidam lonak a si. Cu lawng a si lo, ngaidamnak kan neih lo tikah ziang a cang, kan sungah hin lungawinak timi kha um thei nawn lo. Kan hmuh tinten, cuih thu kan ruah tinten, kan thin a heng, kan riah a sia, kan ning a hang, kan ngai, kan thinlung in kan ngai thei lo, khai thu kan ruah sal tikah kan tlawm la, a phunphun in kan thinlung kha hliamhma in a puter a si, mi ngaidam lonak hin. A va zon zaihthlak ve tiah uh law. Cun mi ngaidam lonak kan neih tikah Bawipa i lungawinak kan neih ṭheumi, Pathian thangṭhat i lungawinak kan neih ṭheumi pawl tla kha a ei nget vivo, a hlo vivo, a hlo vivo. Cutikah mi ngaidam lonak thinlung a keng ringringtu i nun ahcun lungawinak cu nikhat hnu nikhat a hlo vivo. Cumi cun mitui kan rel vek, cuih hlingkung pakhat cu hram a ṭoh vekin ngaidam lonak ti kan sungah khensa natnak vekin hram kai in, hram tampi nei in, cuih ngaidam lonak timi natnak pi cu ziang thawn kan tahṭhim thei ti si, khensa thawn tahṭhim thei si. Khensa timi cu cangai ke vekin hiti mi kai tinak a si. Curuangah mi kan ngaidam lo tikah hin kanmah hi kan zonzai, kan phur a rit i, kan lungawinak, kan thinnomnak, kan thawtnak hmuahhmuah khal hi cuih ngaidam lonak cun in kai i a netnak ahcun ngaidam lonak in zumtu nunmawi tamtak a that a si. Zumtu lungrualnak a kekkuaiter. Zumtu mission hrangah peknak ah thlacamnak i a tui zet ṭheumi pawl, ziangkim mei alh pawl tla kha a zaten a mitter ṭheh. Thlarau Thianghlim kan sung i mei alh khal kha a mitter, Thlarau Thianghlim khal a ti, kan ti riah sia a si. Curuangah ngaidam lonak timi hi lungawinak pawl a siatsuah ṭheh thei. Hram a kai. Kan thinlung ah hram a ṭo i kan ngaidam aw lo a si le lungawinak, lungawi dah lomi, lungawi thei lomi, lungawinak khal a nei dah lomi zumtu ah kan cang thei. Curuangah u le nau le nu, ngaidamnak a va poimawh ve tiah uh law. Cun ziang a cang lai, Mark bung 11 cang 24 ihsin 25 kan siar a si le. Curuangah ka lo sim a si, thla nan cam tikah nan dilmi thil pohpoh ka ngah a si tiah zum uh la, cu pawl cu nan nei ding. Thla nan cam tikah zumnak in thla cam uh la, cule nan ngah ding a ti. Asinain dawnkhamtu a um hi tawkah a tangah a run rel sal, 25nak ah ziang a ti. Cule thlacam i nan dil tikah midang parah lungkim lonak nan neih a si le ngaidam uh. Thla nan cam tikah a ti. Midang par i lungkim lonak nan neihmi pawl kha, hei, khai na lungkim lonak, na lungawi lonak pawl kha na neih a si le maw, na thlacam a dawnkham ding tinak si. Ngaidam ta aw. Cule van i ummi nan Pa khal in nangmai mawhsualnak pawl a lo ngaidam ve ding a si. A va ṭha ve tiah uh law. Zumtu thla kan cam nawn lo. Asilole kan thlacam a tui nawn lo. Kan thlacam ah kanmah khal kan thaw nawn lo a si le zumtu cak cu kan si thei dah lo ding. Thla a cam lomi zumtu hi a cak thei lo. Ziangah thlacam cu Pathian pawlkomnak hrang i lo theih lo thil poimawh a ṭulmi hrimhrim si. Thla cam. Thla na cam le na ngah ding. Asinain mi ngaidam lonak, asilole midang i mawhsualnak, midang par i lungkim lonak na neihmi pawl kha ngaidam hmaisa ta aw. Cule Pathian in maw nangmai mawhsualnak khal a ngaidam ding i na thlacam khal a phi na ngah ding a si. Ngaidam lonak ṭih a va nung ve, thlacam khal kha a kham ṭheh thei a si cu. Sim duh sawnmi cu mi kan ngaidam lo, kan thinlung sungah mitui kan relmi lungawinak pawl a ṭhiat i lungawinak pawl kha a rek bet thlu i cuih ngaidam lonak cun kan thinlung sungah a rei deuh deuh, a rei deuh deuh tikah hram a ṭoh deuh deuh tikah lungawinak a hlo, thawtnak a hlo, hlasak paihnak a hlo, Pathian hnen i thlacam sinsin tla cu a hla tuk zo. Curuangah thla na cam tikah midang kha mawhsualnak kha ngaidam hmaisa aw. A va poimawh ve. Cucu thuhmai hruai vek le a thukhatnak vekin ka run rel duhmi sisela, ngaidam lonak hi hlingbur vekin hram thuk tak ṭauh in a lengah le mi hnaihnok si in ummi vekah kan cang thei. Asile a thuhnihnak vek ih run rel ka duhmi ziang a si? Ziangtin midang hi kan ngaidam thei ding? Midang hi ziangtin kan parah an thil ti sualmi pawl ngaidam in kan um thei ding? Ziangtin a si ti le Pathian ih ngaidam mi ka si ti theih fengawknak a si. Keimah hi ngaidam ṭul ringring mi ka si. Keimah hi mimawh ka si. Keimah hi ngaidam mi si lo ning na cu maw, nung ka tlak, nung hman hi tlak lo mi ka si. Aw, Bawipa'n kei hi i ngaidam, kei hi ngaidam cop mi ka si ti kan theih fiang awk ringring a si ahcun mi ngaidam ding timi a rak har nawn lo. Kan zoh hnik pei. Matthai bung 18 cang 21, 22nak ah khin Jesuh hnenah Peter ih thu a sutmi kha um. Jesuh hnenah Peter a feh ih, "Bawipa, ka unaupa in ka parah thil sual a tuahmi vei ziangzat tiang so ka ngaidam ding?" A va thupi ve tiah law, tuini ah kan thusuh duhmi a si ve tengteng ko ding. Voi ziat lawmmam maw ka ngaidam ke? Voi ziat lawmmam so ka lo ngaidam ding? Kan dung khalah i ti zo, khatin i ti zo, khatin kan thinlung ah khan kan rak khawl. A voi kan ser ṭheu minung ngaidamnak. Peter khalin voi sarih maw ka ngaidam ding? Voi sarih tiang ka ngaidam ding maw si? Tiah a ti. Jesuh in ziang a ti? Voi sarih lawng ka lo ti lo. Voi sarih ih a let 70 na ngaidam ding a si. Hitawkah a let, voi sarih, a let 70 timi kha voi 490 cekci tinak kha si loin, ṭongkam mawinak ah kan ṭong ih kan hnih thum nasa ti a tam kan rel duh le hnih thum kan rel vekin voi sarih a let 70 timi cu a voi tampi, a let za tampi tiangin na ngaidam rero ding ti kha Jesuh Khrih ih a rak sawnmi a si. Hitawkah duhnung zetin Jesuh Khrih in a rak zirhmi cu ziang a si ti le tahṭhimnak thawn thiam takin Jesuh Khrih in a rak sim. Cucu ziang a si ti le siangpahrang pakhat hnenah a siahhlawh pawl in leiba an nei thu kha a rak sim. Kan thei ṭheumi a si ko, a thu in le a sumpai zat kha kan von ṭuat phah ding ih, mi pakhat pa cu cang 23nak ah vancung uknak cu, Matthai bung 18 cang 23nak. Ziangahtile vancung uknak cu siangpahrang pakhat a siahhlawh pawl thawi sum ti aw fel thluh dingin cazin zohfel a duhtu thawn a bang aw. Pathian uknak cu a ti. Pathian lalram cu, Pathian a ukmi zumtu cu, Thlarau Thianghlim ih a ukmi zumtu cu, asilole Pathian mi le fa pawl lalram ih nundan ding cu hi vek a si. Ziang vek maw? Ngaidam awk tonnak famte ti kha a run zirh duhmi si. Pathian lalram sungah kan um tikah mi famkim lo kan si. Kawhhran ah kan um tikah mi famkim lo hlir umkhawm kan si. Cutikah duhdawt aw ding kan si a dik. Pakhat le pakhat cohlang aw ding kan si a dik. Pakhat le pakhat sawmdawl aw bawm aw ding kan si a dik lutuk. Asinain cuih duhdawtnak, cohlan awknak, bawm awk tonnak pawl lakah mi famkim lo kan si tikah, tisual caan kan rak nei tikah a poimawh zetmi cu mi kan duhdawt, mi kan bawm, mi hna kan ṭuan a poimawh vekin sumpai khal ih Bawipa hnen ih cang thei tawk le kawhhran hnaṭuannak kan pek aw a poimawh vekin saya pawl hnenah thlacam in sitfeih kan tuh maw, asilole rawngbawlnak dangdang ah sumpai kan pe maw, kanmah rori kan feh maw, thla kan cam maw, cubang pawl a thupi vekin hrelh lo ih a tengteng ih ṭul vemi cu ngaidam awk tonnak hi si. Cucu Pathian mi le fa pawl ih kan nunnak ih um ṭulmi, um tengteng dingmi si. Asilo ahcun kan cuih ngaidamnak hi kan ngaihthahsan a si ahcun khensa nat vei vekin thlarau lam natnak kan vei ding. Hitawkah Pathian lalram vancung uknak cu hiti vek a si. Mi pakhat in sum cazin zohfel a thok tikah tangka talent 10,000 a baktu pa pakhat a hnenah an rak hruai. Asinain a sam thei lo ruangah amah le a nupi le a fate pawl le a neihmi hmuahhmuah tla zuar ṭheh ih a leiba sam dingin a pu in thu a pek. Nangmah, na nufa na thilri hmuahhmuah zuar thluh aw. Na fale pawl tla sal ah zuar ṭheh aw. Cutikah leiba kha na sam ding. Talent 10,000 timi cu cang thei tawkin ka rak ṭuat ve ciamco ih talent khat hi Denarii 6000 thawn a bang awmi a si. Denarii 6000 timi cu, denarii pakhat cu nikhat pacang, nikhat hlawhman a si. Nikhat hlawhman. Talent pakhat cu nikhat hlawhman ih a let 6000 a si cu, talent 10000 timi cu ka rak ṭuat ve ciamco ih Kawlram paisa nikhat ah 10000 hlawh ding si bang sehla, talent 10000 timi cu tingtan ruk a si. Tingkhat tom tete hi ret sehla, tingkhat tete in, cuvek tingkhat tom tan ruk a um ṭul tinak a si cu. Tingkhat ti hman si lo, tingkhat tom 10 a si le cu ting 10 tinak. Tingkhat tom tete kha a tom tete in ret sehla, tan ruk tiang tingkhat tom ret ṭul ding. Kha zat si, talent 10000 timi ka run ṭuatmi ah, nikhat 10000 in von ṭuat sehla, Kawlram paisa in tingtan ruk hrawng a si ding. Tu ih a tam pam a si. Curuangah na rulh thluh pei a ti. Cutikah, Bawipa, i rak ngai hrih hram awla, i rak hngak hrih hram awla, a zate ka lo sam ṭheh ding, tiah a ti. Cun cuih siahhlawhpa ih pu cun a lainat tuk ih a suah. Cule leiba pawl cu a ngaidam ṭheh. A va hnathiang thlak ding ve tiau law, a va thawven thlak ding ve. Cuzat rori Kawlram paisa in tingtan ruk tluk kha a ngaidam ṭheh a si cu. Cumi pa cu cutawk hmun ihsin a suak ih a salpa amah hnenih leiba a rak nei vetu a um. Cupa cun denarii 100 a si. Denarii 100 timi cu Kawlram paisa kan ṭuat le a si le ting 10 tluk a si cu. Tingkhat tom 10. Mitu ta kha cu tingkhat tom tan ruk a tam hau kho an thlau awk zia. Cutikah cupa cu a kai ih a hngawng in a rek. Cule i bakmi kha i pe aw, tiah a ti. Cuih a hnaṭuanpi siahhlawhpa cun a kehram ah bok tahratin, i rak hngak hrih hram awla a zaten ka lo sam ṭheh ding. I hngak aw zaangfahten. Cule anih in a duh cuang lo, a feh ih a bakmi zaten a sam thluh lai hlan lo, thawng ah a thlak riangri sawn. Cumi a theih tikah cuih thu cu hmaisa ih a pu tingtan ruk rori ngaidam pa in a theih sal tikah, na parah zah ka ngai vekin na hnaṭuanpi na siahhlawhpa ih parah zah na ngai ve a mawi lo maw? tiah a ti. Hi tawk hi a ṭongkam te ka duh tuk lawmam. Na siahhlawh, nang hi siahhlawh sualral na si. I rak dil tikah khan na leiba hmuahhmuah ka lo ngaidam thluh. Na leiba hmuah ka lo ngaidam ṭheh. Na parah zah ka ngai vekin na hnaṭuanpi na siahhlawhpa ih parah zah na ngai ve ding a awm lo maw si? U le nau le nu, Pathian ih in ngaidamnak cu tingtan ruk hnakih tam a si. Kan unaupa ih kan parih thilsual a tuahmi cu denarii 100, ting 10 tluk lawng a si. Pathian ih in ngaidamnak a tam tuk ti hi kan thei si le, kan unau ih in ngaidam ṭulmi, kan unaupa ih kan parih thilsual a tuahmi tla hi cu fate te lawng a rak si. Aw, Bawipa, hi tluk ih ka sualnak hmuahhmuah hman in ngaidam a si ahcun, ziangah maw hi ka unaupa ih ka parih thilsual a tuahmi mal takte hi ka ngaidam thei lo ding? Cuih lungput cu hitawk ih Jesuh Khrih ih a zirh duhmi a si. Pathian mi le fa pawl kan umkhawm tikah ka thuhla a simsia tam em si lawm, ka thuhla a rel tam em si lawm, voi tam tuk ka parah a ṭong si lawm, voi ziat neng maw a ṭong ke? Bawipa ih parih kan sualmi, Bawipa ih parih thilsual kan tuahmi zozai khi Pathian in Jesuh thisen zarah in ngaidam ṭheh a si. Pathian min thangṭhat um sin seh. In ngaidam ṭheh ruangah kan unaupa ih parih ngaidamnak mal takte kan langter ve cu a awm lo maw si? Hitawk ih Baibal ṭongkam ve kan ti si le, na na siahhlawh pai parah zahngainak na langter ve a mawi lo maw? Mawi tuk e, a phi cu a mawi tuk. Curuangah Pathian in in ngaidamnak hi a tam tuk lawmam i, cumi Pathian in ngaidamnak kha sirhsan in tinak a si cu, mitui Bible kan siar zo vek khan, Khrih ruangah, Jesuh Khrih ruangah Pa Pathian in kan sualnak hmuahhmuah cu a lo ngaidam. Kan sualnak hmuahhmuah in ngaidam, a ti. Khrih ruangah Pan a lo ngaidam, cu vekin pakhat le pakhat ngaidam aw uh. Curuangah kan ngaidamnak, a ṭhumawknak hi ziangtlukin ka parah sual a tuah ti parah a si lo i, Bawipa in i ngaidam ruangah, keimah hi ngaidam mi ka si ruangah mi khal hi ngaidam ve ding ka si timi lungput le thutak theihnak thawn mi hi kan ngaidam ding a si. Cucu khoi a tawkah a ṭhum aw, mi kan ngaidamnak hi Pathian in ngaidamnak pawl kha kan sirhsan sawn ding. Pathian in ngaidamnak kha a tam tuk lawmam ti kan theih a si le midang ngaidam theinak kha kan sungah Thlarau Thianghlim hmang hna a ṭuan si. Aw, Pathian i ngaidamnak hi tiin kan thei deuh deuh, kan thei tam deuh deuh le kan sung ihsin mi ngaidamnak timi cirh tiput bangin a ra put suak theimi si. Cucu Thlarau Thianghlim kan sung i hna a ṭuan tikah a takin Bawipa i ngaidamnak kan thei deuh deuh i midang ngaidamnak khal kanmah ah a um deuh deuh. Kolosa cun kan siar zo bang Khrih in a lo ngaidam vekin ziangtin saw Khrih in ngaidam dan cu thinglamtah parah duhtawkin zanvar an soisa hnuah an tar i hlinglukhum an khumter, a kut a ke thir in an khen. A taksa ah damnak pakhat hman a um lo. Kan sualnak hmuahhmuah hrangah a tuar. Minung pawl in an zokzet, a kiang i um mi huatsuak pawl hman i zokzet mi ah a cang. Nangmah le nangmah Pathian na ti aw si lo maw? Run aw hen! A tang i mipi pawl in le amah le mah Pathian fa ti si, amah le mah midang tla run si, amah le mah run na thei lo maw? An zokzet rero. Hnakah fei tiang in an sun. Culai ah Luk bung 23 cang 30 le cang 4nak ah Jesuh Khrih i ngaidamnak cu hihi si. Ka Pa, annih pawl hi ngaidam aw, ziangahtile ziang an tuah ti an thei lo. Bawipa, an aa tuk, an thil tuahmi hi maw ziang a si ti hmanh an thei lo. Ngaidam hram aw. Himi ṭongkam te hin ka thinlung hi in ṭhong thei zet si. Aw, kei misual, sualnak ka tuahmi pawl hi tuah khal Jesuh Khrih Pa kiangah kan palai ṭuan in, kan sihni ṭuan in, kan advocate ṭuan in Pa kiangah um ti si. Ziang maw? A thisen, a nunnak hmang i in rundamtu Jesuh Khrih cun in tanta men lo i, sual kan tuah tinten, sual kan tuah tinten Jesuh Khrih in sihni in laihsak i, ka tlen zomi si lawm, ka thisen i ka kholhfai zomi si, catuan daih i thukam na tuah zo kha, tiah Jesuh Khrih in ka hrangah tu khalah palai in ṭuansak. Aw, Bawi Nonlal hi a aa em, ngaidam ko aw. Hi Bawi Nonlal hi baw a tha a derthawm tuk, ngaidam ko aw, ka Pa, tiah hitawk thinglamtah par i a au aw hi ka von ruah, ka von theih tikah tu khalah hin Bawipa kiangah, Pa Pathian kiangah Jesuh cun ka hrangah hin ka sualnak pawl, ka palhnak pawl vek i in thungrul lo dingin Jesuh cun in ngensak lai hrih, a echo a um rero hrih lai ti hi ka theih tikah hin, aw, thinglamtah par Jesuh Khrih a au aw te hi a va thlum duah deuh e. Cucu Khrih in a lo ngaidam vekin pakhat le pakhat khal ngaidam aw au, tiah Kolosa sungah kan hmu si. Cumi ciah cu Stephen in, aw, amah hi ngaidam mi, Jesuh Khrih thisen ruang i ngaidam mi a si ti a thei awk tikah lungto in an deng that i netnak i a ṭongmi kha ziang a si? Ka Pa, an sualnak hi ngaidam hram aw. Ziang kan tuah ti an thei lo. Jesuh Khrih a rak ṭongmi rori, Jesuh Khrih ngaidamnak nun rori kha Stephen nun sung ihsin a irhsuak ta a si. Cucu ziang maw? Ngaidammi a si ti kha a theih fiang awk tuk tikah lungto i a dengthat rerotu pawl hrang hmanah khan ngaidamnak kha a ral pawl hrang khalah Bawipa a ngen thei a si cu. Tuini ah Pathian mi le fa pawl Jesuh Khrih i thinglamtah par i a ngenmi vek, Stephen i lung i denthattu, amah that rerotu pawl hrang i a ngenmi vek thlacamnak, ngaidamnak au aw hi zumtu tin i kan nunnak hrangah khal um hram seh. Kan nunnak cio khalah lang hram seh. Aw, hi tawkah ziang si kan hmu? Bawipa, ka Pa, annih pawl hi ngaidam aw, ziang kan tuah ti an thei lo. Cucu Pathian in ngaidam dan a si cu. Amah that rerotu ngaidamtu Jesuh Khrih a si. Tuni ah Pathian hmaiah kan sualnak cio hi pho langin zohhnik u singla, zosaw thiamthu rel thei ding um ding? Curuangah Bible in ziang a ti? Matthai bung 7 cang 3 le cang 4nak ah ka run kai kawh duhmi te um. Nangmai mit sung i thingtluan hman ruat loin, ziangah so na unaupa i mit sung i mithnawm fate cu na zoh? Nangmah mit ah khan maw mithnawm tumpi a um? Cumi rori cu midang sawn anmah hnaihnoktu thil fate te kha na rak buaipi rero. Nangmah ah khan a tum sawn. Sim duhmi cu midang i ka ngaidam thei lo zia, midang ka par i thil sual an tuah zia pawl ka ruah rero. A dik a hmaan, kan par thil sual an tuah taktak tla si men thei. Asinain a sual sawntu cu keimah tla ka rak si ziar thei. Na mit i thingtluan hman ruat loin ziangah so midang mit sung i ummi hnawm cu na zoh? Asilole ngaihnik, nangmai mit sungah thingtluan um si in ziangtin so na unaupa hnenah na mit hnawm ka lo coihsak ding na ti ngam? A va zahthlak ve. Keimai nunnak rori a si. Mai mit sung i ummi thingtluanpi hman kha ngai poimawh lo um men i mi mit hnawm fate takte va buaipi. Sim duhmi cu ziang maw? Kanmah lam i hnaihnoktu, kanmah lam i kan sualnak pawl hi tifel thluh phot sehla, cutikah khan midang khal kan bawm thei ding tinak a si cu. Ziang a si khal le hi tawk i ka run kai khawh duhmi cu, midang va buaipi le midang in kan par i thil sual an tuahmi hnakin a poimawh sawnmi cu kanmah i sual kan tuahmi pawl hi teh ziangtin Pathian hmaiah kan phisin ding? Ngaidam copmi ka si. Keimah hi Pathian i ngaidammi ka si. Tam tak telen 10,000 ngaidammi ka si. Curuangah denari 100 te i baktu hi cu ka ngaidam ke timi a theifiangtu kan si ding hi a poimawh zet si. Pathian i ngaidammi ka si. Kan zaten Pathian in mi ngaidam theitu si dingah kanmah tam tak ngaidammi kan si ti in theihter hram seh. A poimawh tuk kha ko u le nau le nu. Asile Pathian i ngaidamnak timi cu ziang ve kha si? Minung in kan ruah tikah a pathumnak ve ka run rel duhmi cu ziang a si? Pathian i ngaidamnak timi maw minung ngaidamnak thawn kan cokpolh pang ṭheu. Pathian i ngaidamnak timi cu ziang ve a si? Minung cun kha vei khat, vei hnih, vei thum, vei li a tam tuk kan siar, a zat kan siar. Kan von zoh hnik ke. Pathian i ngaidamnak a timi hi ziang ve a si? Salm number 103 siarnak 10 14nak kha kan von siar ding. Ka sualnak pawl vekin ka parah a ti lo i, ka mawhsualnak pawl vekin i thungrul fawn lo. Kha kha si Pathian i ngaidamnak a timi cu. Ka sualnak pawl vekin ka parah thil a tuah lo. Ka sualnak vek khalin ka parah i thungrul lo si. Pathian min thangṭhat sin seh. Cucu si Pathian i in ngaidamnak cu. A va sunglawi ve tiah law. Ziangahtile van pawl khi leilung hnakin a sang vekin amah ṭihzahtu pawl lamah a lainat duhdawtnak khal a nasa a si. Cang 12nak ah ngaidamnak thu a run rel le nisuahnak lam le nitlaknak lam ihsin, nisuahnak lam cu nitlaknak lam ihsin a hlat vekin ka dan pahbalnak pawl cu ka hnen ihsin anih in a thai hlo, a ṭhawn hlo a si. Sak le thlang timi cu rinte lawngin a thia. Nisuah le nitlak timi cu tong aw ti a um dah lo. Sim duhmi cu ka sualnak pawl hmuahhmuah cu keimah thaw a hla thei bik ah a ṭhawn hlo i keimah ṭaya suaitu dingah, keimah mawh sual hawl dingah ka sualnak pawl, ka sual, ka dan pahbalnak pawl hmuahhmuah cu ka hnen ihsin a ṭhawn hlo. Tong aw dah nawn lo dingin keimah le ka sualnak kha kak verver in i tuahsak ṭheh tinak a si. Pathian min thangṭhat um sin seh. Cucu Pathian i ngaidamnak a si. Ka tuah zomi dan pahbalnak pawl hmuahhmuah ruangah keimah kha thiam lo, voikhat te hman coh nawn lo ding i ka hnen ihsin la hlotu, thai hlotu Pathian a si. Cucu si Pathian i ngaidamnak timi. A va ropi em. 13nak ah pa in a fate pawl a zaangfah vekin Jehovah in amah ṭihzahtu pawl a zaangfah ti. A tlunah cun Pathian in a lainat a duhdawt hai ti, amah ṭihzahtu. A pahnihnak ah cun pa in fate a zaangfah vekin Pathian amah a ṭihzahtu pawl kha a zaangfah tuk. Fate kan nei ding. Kan fate thil sual an tuah tikah thinheng i thawi cu a har lo. Thinheng lai i thawi kha cu umzia khal a nei lem lo. Sinain lungsi takin, felfai takin thu sim i thawi timi cu a har ho ko pa le nu le hrangah. Kan vun thawi i nun kan vun sim i fale an ṭap taktak tai cu pa le nu le kan lung a kuai sawn si. Ka rel zo bang thinheng lai i kawk le vuak kha cu thinheng hrikthlaknak men ah kan hmang kha cu thil ṭhahnem khal a si cuang lo. Asinain nun kan sim, pa le hin fale kan duhdawt zia hitawk ah a run rel. Pa Pathian cun in zaangfah tuk lawmam i Pathian zumtu, Pathian a ṭihzahtu kan parah hin maw zaangfahnak langter hi a tum ringring. 14nak ah, ziangahtile anih in kan taksa ruangam a thei, leivut kan si kha a cing ringring. Ziangkhal kan si lo zia, kan tontaih zia, kan cah lo zia, in thei ringring i, in zaangfah ringring i, in somdawl ringring i, kan parah kan sualnak vek kha in thungrul siang. Ziangah kan tontaih zia in thei tuktu Pathian a si. Curuang u le nau le nu, tu in a ngaidam lo mi ta hi mi ṭawnṭai tak ho. Keimah khal in ngaidam lo a si le, kei khal in ngaidam lo tlak kha ka si lo. Ka ṭawnṭai tuk zianghman ka si lo, do tlak khal ka si lo. Pathian in mi ṭawnṭai tuk kan si ti a thei. A cing ringring, leivut men i ka tuahmi a si ti Pathian a cing ringring a ti. Curuangah Pathian i ngaidamnak timi hi kan sual tuahmi vek i thungrul siang lo a si. Asinain a hnen i kan kir theinak ding hrangah cun mei eng, orange colour cu in hmuh ṭheu. Hei, ralring, ralring. Isaiah 43 cang 25, 26nak Pathian i ngaidamnak kan vun zoh hrih ke. Keimah rori hi, keimah i zarah na dan pahbalmi pawl thaihlo ṭhehtu hi ka si. Hitawkah kei vei thum rori a ra. Na dan pahbalnak pawl thaihlotu maw? Keimah rori, keimah i zarah ho kha maw? Ngaidamnak hi kan ziang si ruangah timi parah a ṭhum aw lo. Pathian ṭhatnak parah a ṭhum awmi si. Sual tam kan tuah le tuah lo, sual mal kan tuah tuah lo timi parah a ṭhum lo. Na dan pahbalnak pawl maw, keimah rori, keimah i zarah ka lo ngaidam a si. Kannih cu a sualtu i parah khin ngaidamnak hi kan ṭhum tuk. Ngaidamtu sinak dinhmun ahcun na dan pahbalnak pawl hi keimah i zarah si mai, ka lo ngaidam. Na sual pawl cu ka cing lo ding. Hallelujah. Hitawkah ziang a ti? Na sual pawl cu ka cing lo ding. Pathian in theihhngilh sak, a thluak a ṭha lo a si lo. In theihhngilh sak hrim a si. I mang suakter aw. El aw. El aw hnik uhsi. Thiam na co theinak dingah na thuhla hun rel hnik. Run rel hnik aw, kan vun el aw hnik kei cu. Na thiam thu vun suah hnik aw, na suah thei kem? Keimah rori, keimah i zar liauliau a hau kho. Na sualnak pawl hmuahhmuah hi ka thaihlo i ka cing nawn lo. Cucu Pathian i ngaidamnak a si, in cing sak nawn lo. Hebru 8:12nak khalah ziang a ti? Ziangahtile an mawhsualnak parah zah ka ngai ding. An sual pawl le dan lo i an nunnak pawl cu ka cing nawn lo ding, tiah a sim. Kan mawhsualnak pawl hmuahhmuah kha Pathian ih a hmin sin fekfek a thei ṭheh. Asinain ngaidam tikah a cazin khal a um lo, a ziang khal, a pakhat, pahnih, pathum, pali, vei sarihnak, vei hranak ti khal Pathian in siarsak a, in ngaidam thlep thlep a si. A cin khal in cingsak nawn lo, in theihhngilhsak ṭheh. Sual kan tuah, Pathian in in theihhngilhsak lala. Sual kan tuah, in thaihlosak lala. Rom bung 4 cang 7 cang 8nak ah ziang a ti? Pathian in dan lo ih an thilti pawl a ngaidammi pawl le an sual pawl a khuhsakmi cu mi thluasuak an si. Sual khuh vekin a run rel tawkah, hitawk ih khuh a timi kha thupsak lam a si lo. A zaten hup bet ṭheh ih phisin ṭheh lam kha a run relmi a si. Kan sualnak pawl nuam a si. Amah Pathian ih a lai Jesuh Khrih a phurter ṭheh, a zaten a kholhfai ṭheh. Sual pawl khuhsakmi cu mi thluasuak an si. Ka duh zet cang 8nak ah, sual na cingin sual lo ih Bawipa a puhmi cu mi thluasuak an si. Bawipa in kan sual in ngaidam dan cu mi sual lo ah in puh a si. Hallelujah, Pathian min thangṭhat um sin si. Mi sual rori kha sual lo ah in puh a si cu. Kannih cu sual lo hman mi sual ah kan puh lai cu maw? Kan sual zia hi. Pathian ih ngaidamnak hi cu vek ho kho si. A zat a siar nawn lo. Kumkhua ngaidamnak a si. An sualnak a tum le tet, kan sualnak a tum le tet parah a ṭhum aw lo. Amah kha ngaidamtu, ngaidamnak Pathian a sinak parah in ngaidam top si mai. Curuangah Pathian ngaidamnak a tum tuk lawmmam ti kan theih a si le, kan par ih thil sual an tuahmi a te le a tum lamah kan buai nawn lo ding. Kanmai sualnak hi a tum tuk ih Bawipa i ngaidam timi a lungawi hna kan thiam a si le, midang ngaidamnak khal kha cutawk ihsin a ra irhsuak ding a si. A netnak ah ziang si run rel ka duh ti a si le, cumi ngaidamnak cu ziangtin a takin kan nunnak ah kan thlenter ding. A va har ve, cuti vun ti cu a va kha fualfo ve. Ka hngilh thei lo ve. A dik, minung cu kan derthawm tuk si, kan cak lo tuk si. Kan ngaidam thei lo ding. Asinain Bawipa in ngaidam zia kha thei awla. Bible in ziang a ti? Khrih ruangah Pa in a lo ngaidam bangin pakhat le pakhat ngaidam aw uh a ti ruang kan ngaidam aw thei a si timi zum phot aw. Ka ngaidam thei ding. Bawipa i ngaidam ti ka theih cun ka ngaidam thei ding ti zum phot aw. Ziangah Bible in fial si. Ngaidam aw thei lo si nung na Bible ngaidamnak in zirh lo ding. Bible in ngaidam thei na si. Thlarau Thianghlim hmangin le hi a thutak hmangin mi na ngaidam thei ti kha Pathian a lo thei. San nangmai cahnak, keimai cahnak an cu si lo ding. A thu huham thil ti theinak le Thlarau Thianghlim cangvaihnak hmang a si ding. Cucu ziang maw a netnak ah zumnak in cohlan phot a ṭul si mai. Bawipa ruangah ka ngaidam ke. A cang thei ho kho u le nau le no. Thincinnak a rak nei ringringtu hi Edom, Esau a rak si. Edom cu Israel ih unaupa a si, Isak ih cithlah pawl. Sorry, Esau ih cithlah pawl. Jakob cu Israel a cang ih Esau cu Edom tiah kawh an si. Bible kan siar a si le, profet cabu pawl kan zoh a si le, na unaupa ih parih na thinhennak cu na rehter lo, na cing ringring, na thincinnak ruangah tiin khami Edom thu a rel a si le, Jakob ih a rak bum dahmi an pu an pa san ih bum an rak tuarmi kha an ngaidam thei lo, an keng ringring. Pathian in na unaupa kha na rian ding, na bawm ding a ti ko na a duh lo. A do hman a do lam, a kai sal khalah a zuar, a phunphun a rak tuah tikah Pathian in Edom timi hnam kha Obadiah cabu kan zoh tikah Edom thuanthu si kha ve kha. Edom ih hmakhua le a liamciami a nundan. Ka lo thaihlo thluh ding ho ko, ka lo cimitter ṭheh ding, ralring aw na umdan hi. Asinain a thincinnak a reh cuang lo. A ngaidam thei lo tikah ziang a cang, a netnak ah Edom timi miphun tuini a um nawn lo. Edom miphun a cem si. Tuni ah kannih Falam ṭong hmang lak hmanh ah hin phun le hnam tete hi tampi kan um. Edom tla cu tum tak a rak si, rampi a si. Anmah lai san ah tla cun university ṭha bikbik le ralthiam le khuamak tarara an rak din thei si. Tuni tiang tourist tla an feh reronak Seir tlang parah khin an khuapi an rak din i, curuangah kha sang zet lung parah khin khuapi an rak din. Van par khalah kai khal awla ka lo thai thla thotho ding, arsi par khalah kai awla ka lo thai thla thotho ding. Edom kha a hngal tuk. Asinain ngaidamnak a nei thei lo. Pathian in a thuam, thluasuah pe rero nain a unaupa ih par ih thincinnak kha a rehter lo. Cutikah netabik ah kan rel zo kha, ngaidam lonak cu kan sungah khensa natnak vekmi a siatsuah ding. A rei a rei tikah Edom cu cuih ngaidam lonak khensa nat ruangah a cimit a si kha. U le nau le nu, Pathian ṭihzah tein, Pathian in ngaidamnak thei in, aw, midang khal hi ngaidam ve ding ka si ti zumnak in cohlang mai aw. Pathian thutak a si hi. Cohlang awla, thlacam awla, Pathian ih a lo ngaidam zia thu kha tampi in hawl awla, cucun na ngaidam thei lomi khal kha thlarau huham hmangin a lo ngaidamter ding. Ngaidam theinak kha nangmah a ra suak ding. Kan ngaidam lo tikah thil poi tamtak a um kan rel zo. Luk bung 17 cang 6nak ah ziang a ti? Cule Bawipa in anṭam ci vek zumnak nan nei asile, hi thingthei mukung hnenah na hram thawn phong awla tifinriat sungah va phun aw, na ti ding ih na thu a lo lung ding. Hitawk a cang ih cang thei lomi kha zumnak na nei asile cang thei ding ti a run rel. Ziang maw? Hram a neimi, mitui kan relmi hlingkung, a kung ih dirh asile a cat cingcingmi si ko lo maw? A hram ih a ṭo sal cingcing. Hnakum ah von ruat sal, tuikum ih von ruat sal khale suak thotho. Kum a liam khale khami von cin sal tinten, von cerh sal cingcing ngaidam lonak kha phong aw, zumnak in na ti ih a phong ding ih, tipi thuanthum sungah ti sungah va um aw ti khale, ti sungah thingkung an nung lo, ti parah a nung thotho ding. Sim duhmi cu zumnak ih thil a ti thei zia. Zumnak timi cu ziang a si? Zumnak cu theihnak in a ra. Ziangmi theihnak in? Pathian kamsuak thu theihnak a si. Tuini ah Khrih in a lo ngaidam vekin pakhat le pakhat ngaidam aw ton uh. Kan lakah hin maw damnak kan ṭul a si lo maw? Kan kawhhran ah damnak kan ṭul a si lo maw? Kan ṭang ko, thla kan cam ko, kan pe ko, kan khawm ko, kan thangṭhat ko nain kan dam taktak lo. Ziang a si? Damnak si ṭha bik cu ngaidam awknak a si. Khami kan rak tlasam a si. Curuangah ngaidam thei lomi na neih asile na lungawi thei lo ding. Na thlacam kha a dawnkham ding. Ka lungawinak, Pathian hrang ih thangṭhatnak ka neih theimi pawl tla a ei ngettu hi mi ka ngaidam lonak hi a rak si ṭheu. Curuangah zumtu lak ih damnak si ṭha cu ngaidamnak a si. Kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak in pe sak hram seh. Amen.